akuluakulu bungwe lijalo limene limadziwika kuti NEFI kapena kuti National Economic Empowerment Fund, bungwe limene lakhala likupereka ngongole zosiyanasiyana. Paja ngongole amapereka kwa alimi amene amakatenga mbewu kandi fetereza, mankhwala ndi kuti okhuzana ndi za mbewu ndi zina zotero. Komanso anthu osiyanasiyana makatenga ngongole kumeneko, makatenga kashi kuti azipangira mabizinesi osiyanasiyana mmene zimakhalira ambiri tikutsata bwino. Ndi bungwe limeneli akuti afuna kupanga dispose katundu, ndikuti mwina tifotokoze kuti afuna kuchosano katundu wina amene akuona kuti ndosafunikira ku bungwe limeneli. Ndeka katundu ameneyo apita kukamutaya, kaya wina amatha kugulisidwa mwina pa mtengo wotsika ndi zina zotero. Ndi zimene akufuna kuchita bungwe limeneli. Ndeno chimene chazizimusa kwambiri ndichonena kuti katundu ameneyo akamuwerengera ndalama zake ambiri azizimuka nazo kuti 15 billion malawi kwacha. Ndi katundu amene akufuna kumupanga dispose. Mafunsobe kumazakhalapo kuti kodi sukhala bwanji, chimene chanichani chikuchitika ndi chani. Akuluakulu tikasatira bwinobwino bungwe limeneli makamaka mmene limagwirira ntchito mulamuliro wapita uja wa chipani cha Malawi Congress Party, kumeneko ndithu anthu akapita kuti akatenge ngongole ambiri amene amapasidwa ngongole zimenezo amakhala zonena kuti anali connected ku chipani chimene chimalamula nthawi imeneyi cha Malawi Congress Party, kapena iyayi akuluakulu aku chipani chimene cha MCP ndi amene amakhala akupasidwa ngongole zimenezi za ulimi, zipangizo za ulimi amakhala kukatenga kumeneko achina fetereza, mbewu chanchani ndi mmene zimakhalira. Kande kuti kumbali ya ndalama amene amakatenganso kumeneko amakhala zonena kuti ndoti ali connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, kapena ali connected ndi akuluakulu aku chipani chimene cha MCP. Zitsanzo zambiri zabwino timaona mmene zimakhalira. Amene amakhala zonena kuti analibe connection amenewo zimavuta. Tinaonapo Gift Sukali kapena kuti Sukezi mmene nkhani zake zimakhalira. Anayesa kuphupha kupanga apply ngongole kumene kukwanisa china chonse chimene chimafunikira, komano mapeto ake chifukwa choti sanali connected sanamupase ndalama ku bungwe limene la NEFI. Komano kawo amene anali connected tinaonanso zimene anayankhula amene anali mlangizi wa mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyi a Dr. Lazarus Chakwera. Ajawo akamwendo ankaza fotokoza panali pa 5 July 2025 ankaza nena zonena kuti amayamika mtsogoleri wa dziko chifukwa chonena kuti bungwe limenelo la NEFI linakwanisa kupereka ndalama kwa azibusa, komanso ambali ya chipembedzo anakwanisa ndithu kupasidwa ndalama. Ankanena zoti bungwe limene linatulutsa ndalama kanali 80 billion plus, komano ndalama zake zinkaenda motero. Ndi ankanena zonena kuti azipembedzo osiyanasiyana azibusa ndani akukatenga ndalama zimenezo akupasidwa amayamika mtsogoleri wa dziko kuti bungwe limeneli lathandiza ndithu anthu amenewa. Komano tinaona zonena kuti anthambi za zipembedzo ambiri anakana kuti samadziwapo china chilichonse pa nkhani imeneyi. Tinaona kuti a Muslim Association of Malawi nthawi imeneyi anazakana kuti palibe shehe wina aliyense amene wapasidwa ndalama. Kuchoka pamenepo ndekuti a Malawi Council of Churches nawonso anakana kuti sakudziwapo china chilichonse, panalibe mbusa kandandani amene akatengako ndalama zimenezo. Kuchoka pamenepo a Malawi Conference of Catholic Bishops amene also nawo anakana, mpingo wa Katolika amene anakana kuti palibe wansembe wina aliyense amene anakaphulira ndalama kumeneko. Zimene zimathandiza zona kuti okhaokhawo amene ali connected ku chipani cha Malawi Congress Party ena mwayiwo ndi amene amakhala ndi mwayi otenga ndalama kumeneko, osangoti ndi wa chipani cha Malawi Congress Party komano anali akuluakulu kumeneko, osati member chabe wamba otalibe connection ndi ameneno amakhala zonena kuti anene mwayi opasidwa ngongole zimenezo. Nawo bungwe limeneli la NEFI akuti afuna kupanga dispose zinthu zimenezo. Ndi zinthu zake zimene akuti afuna kupanga dispose ndekuti kuli achina fetereza, kulito mbewu ndekuti zosiyanasiyana, kuphatikiza pamenepo kuli mankhwala ukhoza ndekuti ndi za ulimi kandi kuti opopera mbewu kandi kuti othira mbewuzo akakolola ndekuti osiyanasiyana. Kuphatikiza pamenepo ndekuti kuli zipangizo zokhuzana ndi sola, kuliso mapampu ndekuti a sola amenewo oti alimi amatha kugwiritsa ntchito popopa madzi ndekuti akamapanga ulimi wa nthirira ndi zina zotero. Zinthu zimenezo aziwerengera value yake ndipeneno ikukwana 15 billion malawi kwacha. Funsobe kumazabwera kuti kodi nkhani imeneyi yatuluka ndi ndani. Chimene chachitika ndichonena kuti ku parliament kuli komiti imene ikuziwika zonena kuti parliamentary committee yoona za mabungwe omwenotu ndi aboma
ndi komiti imeneyo inapezedwa ndi bungwe limene la NEFI kuti afuna kupanga dispose zinthu zake zimene akuziona kuti ndizosafunikira ku nthambi imeneyi ya NEFI. Komano katundu ameneyo akunena zona kuti ali kumponera boma la Dowa. Ndeno posati pempho limenelo a NEFI anapereka ku komiti imene ya parliamentary committee yoonano nthambi za boma. A parliamentary committee imene mosogozedwa ndi wapampando wake amene watunde a Sylvester Ayuba James anatenga nano ndi komiti imeneyo kupita kumponera kumeneno akuti kuli katundu ameneyo kukaona katunduyo kuti kodi ali mu condition yotani nanga zoyenera kuchita ndi chani. Ndi zikuona kuti anapita kumeneko dzulo akaona katundu ameneyo ndi atamuona akunena zona kuti achita mkumano kumeneno aone kuti kodi chisogolo ndi chotani asanapereke chiganizo choti bungwe limene la NEFI lipitirire ndi ganizo lake lopanga dispose katundu ameneyo. Akuluakulu tinenedwa apa mona mtima kuti makosana a chipani cha Malawi Congress Party kuphatikizapo administration imene ali ku bungwe limene la NEFI samaganizira nzika za dziko la Malawi bwinobwino, chifukwa zimene zimakagulidwa zinthu zimenezo zimene akufuna kuti azipange dispose amagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi. So chimene chinkavuta ndi chani kuti atenge katundu ameneyo apereke kwa anthu oyenera mu nthawi imeneyi kuti agwiritse ntchito bwinobwino, kufika ngati achina fertilizer mwina zonena kuti ma date oti apange expire mwina ayandikira kapena mwina zapanga expire kumene zinthu ngati zimene sanafotokoze bwinobwino, chifukwa zitha kukhala zifukwa zimene zikupangisa zonena kuti azikhala ndi chiganizo choti apange dispose zinthu zimenezo. Komano mu nthawi imeneyi tikudziwa ambiri kuti anthu amavutika nkhani kuti apeze zipangizo za ulimi. Komano chifukwa cha grid imene ali ku chipani chimene cha MCP amangopereka kwa anthu okhaokhawo amene amaona zonoti anali connected ku chipani chimene cha MCP, kusiya nzika zimene zimadula misonkho. Komanso nzika zimenezo zinali kuthekera kuti zinakatha kupindulitsa ziko ku ngongole zimene zinakatenga ku nthambi imene ya NEFI. Komanso alimiwo anakatha kupindula pa miyoyo yawo mwinaso kuchepesa njala imene inkavuta nthawi imeneyi, chifukwa zipangizo ngati zimene akamba pamene pa masola zokhuzana ndi zothirira ulimi wa nthirira, anthu anakatha kupanga ulimi wa nthirira bwinobwino, zinakatha kuthandiza kuti njala ichepe ku Malawi paja kunali ng'amba nthawi imeneyi. Ndiye kumazadabwabe kuti kodi zinthu zimenezi afuna kuzipanga dispose zinthu zina ngati zimene akamba zimasola, kodi sizingatheke kuti zinthu zimenezozo atenge kuperekano kwa anthu amene padakali panopa atha kukwanisa kuti agwiritse ntchito bwinobwino kandetu fertilizer amene atha kupereka kwa anthu amene atha kumutenga mwina pa mtengo wotsikirako pang'ono, ndi cholinga choti asachite kuluziratu Malawi, asachite kuluziratu chifukwa zimenezozo ndi kuti ni misonkho ndithu ya Malawi. Ndi Malawi ngati ziko asaluziretu if that is kuti katundu amene afuna kukamutaya. Komanso kumadera amene kwavuta padakali pano pa mvula chanchane atha kutenga zima equipments ngati zimenezo kupereka kumene kuchako kwa alimi amene angathe kukwanisa kuti atha kugwiritsa ntchito kulima ulimi wa nthirira, chifukwa ma equipments ndizovuta kuti angaononge. Tingoyerekeza ngati mapaipi ngati amenewo amene tikuwaonawo angathe kuonongeka amenewo atha kuti ndi abwinobwino, kande kuti mapanela a solar amenewo atha kupeza kuti ndi abwinobwino, ndalama sizingaonongeke. Komano the whole idea ya zinthu zonsezi, zinthu zimene zinkagulidwa mopitirira muyezo umene umafunikira kuti agule zinthu zimezi, ndi kuti procurement yake anthu ena ake mwina ankagula zinthu zimenezo ngati njira imodzi yofunana kuti abereko ndalama yotusa ndalama, ndi umene ankagula zinthu ngati zimezi, of which analephera kuzipanga allocate bwinobwino so kuti zikafikire kwa anthu oyenereka. Ndi chifukwa chake zinthu zikupeza zoti mwina ngati zakumafika kuma date oti zikupanga expire if that is kuti zikupanga expire. Mwachidule titha kufotokozano zonena kuti kumene kubungwe la NEFI inali ngati njira imodzi imeneno amatulusa ndalama akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party. Muthanso kuona bwinobwino zinthu zake meze kukhalira kwa anthu amene amaona kuti amapanga benefit mu nthawi imeneyi ndi amene akumapeza zonoti akuwakuwa pamene abungwe limene la NEFI alengezano zonena kuti apereka masiku kuti afuna atolere ndalama zake zonse zimene zili mwa anthu. Ndi mutha kuwaona timaprofeti tichacho timene tinkalosera kuti ayi chakwera akuwina ndira ndi side chancha, mutha kuona zimene akumayankhula padakali pano zingosonyezeratu zonena kuti ankatapa ndalama kumene kuja nawo agwidwa nkhwiko, ndi pamene akumayankhula zinthu ngati zimenezi.
ndi aboma osasiya anthu amene anaononga misonkho ya Malawi. Ayi ndithu mwina muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazoona kuti abungwe la NIFI akufuna kupanga dispose katundu amene akuti ndalama zake ndi 15 biliyoni Malawi kwacha, pomwe parliamentary committee ikunena zona kuti akhalirane pasi bwinobwino akambirane mmene angapangire potengeranso ndi mmene aonera katundu amene. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kupezani mosavuta.